Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita baca salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi ya salli alaihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Rabbi syrahli sadari wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya muallima Adam 'allimna wa ya mufahhima Sulaiman fahhimna. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Amma ba'd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, insya-Allah kelas kita tengah hari-hari Rabu, kita teruskan lagi. Dan minta maaf nampaknya ada masalah tadi sehingga kita terlambat. Walau bagaimanapun ya tuan-tuan, puan-puan sekalian, ya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala masih lagi dibagi peluang untuk mendengarkan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kelas kita ini sebenarnya kelas yang sudah lama berjalan di bawah MAIM, Majelis Agama Islam Negeri Melaka. Dulu kita buat secara bersemuka di bangunan Majelis Agama Islam Negeri Melaka. Kemudian selepas Covid itu kita buat secara maya sampailah hari ini. Mudah-mudahan diberkati Allah Subhanahu wa taala dan kita mendoakan atau mengucapkan ribuan terima kasih kepada sahabat-sahabat kita di Maim Jaim yang bekerja sama untuk menjayakan kelas kita ini. Barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairal jaza. Semoga Allah membalas kamu dengan balasan yang sebaik-baiknya. Ya, tuan-tuan puan-puan sekalian, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana kita sedia maklum, biasanya kita baca dua mata pelajaran, dua maddah. Yang pertama Al-Quran, tafsir Ibnu Katsir, yang keduanya hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Minggu lepas kita baca tafsir Ibnu Katsir. Maka pada hari ini kita baca hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada satu kitab kecil saja disebut namanya Tajzib Atrafil Hadis atau Mukhtarul Hadisin Nabawi, hadis-hadis pilihan. Ya, hamba Allah ini dia kumpulkan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi ikut abjadiyah, ABC. Ya, dia mulakan daripada alif, ba, ta, sa sampailah kepada akhir itu. Dan yang terakhir kita baca ialah tentang huruf dal. Luar biasa ni hamba Allah ni ya. Saya tak pernah tengok ada orang yang buat macam ini, orang alim ya. Mula-mula dia himpunkan hadis-hadis Nabi berpangkal dengan alif. Ya, kemudian baru ba, kemudian ta, sa, jim, ha, kha, dal, zal. Yang ke-9, masya-Allah. Jadi hari ini kita baca hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berpangkal dengan dal, huruf yang ke-9. Baik, tuan-tuan puan-puan sekalian yang ada kitabnya, dia ada Jawi dan ada Rumi. Ada Jawi dan ada Rumi. Yang di depan saya ni yang saya baca yang Jawi. Maksudnya tulisan-tulisan Arab tapi dengan bahasa Melayu. Muka surat 153. 153 di atas itu zambun yughfar wa zambun la yughfar. Saya diberitahu bahawa yang Rumi muka surat 190. 190. Jadi kamu tengok sama ada muka surat 153 atau 190.
Barakallahu fikum. Mari kita dengarkan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Nadarallahu mura'an sami'a maqalati wa wa'aha fa addaha kama sami'aha." Allah bagi nur kepada orang yang mendengarkan sabda-sabdaku. Kemudian dia pelihara, dia jaga. Orang dulu dia hafal, kemudian dia sampaikan sebagaimana yang didengar. Kalau begitu, kita dengarkan hadis-hadis Nabi. Ya, kemudian ya kita faham, kita amalkan, kemudian sampaikan. Ya, besar pahalanya karena untuk makluman kita bahawa sumber yang paling besar di dalam Islam ialah Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, sunnatu nabiyyikum. Ya, sunnah Nabi kamu. Barakallahu fikum. Baik, tuan-tuan, puan-puan sekalian, kita baca hadisnya ya. Hadis rawahu Tabarani, hadis riwayatkan Imam Tabarani. Dambun yughfar wa dambun la yughfar. Ya, wa dambun yujaza bihi. Fa amma dzambul ladzi la yughfar ya fasyirku billah. Wa amma dzambul ladzi yughfar ya fa'amaluka bainaka wa baina rabbika. Wa amma dzambul ladzi yujaza bihi fa zalamuka akhaka. Ini disebut namanya matan hadis. Tapi tuan-tuan puas sekalian, ini tentang dosa sebenarnya. Barakallahu fikum. Dan kita semua orang berdosa. Ya Allah, semoga Allah ampunkan dosa kita. Semua kita tidak sunyi daripada dosa. Ya, setiap kita ini berdosa. Melainkan nabi-nabi dan rasul-rasul saja yang maksum daripada dosa. Barakallahu fikum. Tapi tuan-tuan puas sekalian, kita baca terjemahannya. Ya, sabda Nabi SAW, bagian dosa itu 3. Kita baca apa yang dia tulis, kemudian kita coba terjemahkan balik mungkin ya, lebih kita pahami. Ya, bahagian dosa itu 3. Dosa yang diampun. Ya, itu yang pertama. Dosa yang tak diampun. 2. Dosa yang disiksa dengannya. Ada jadi dosa yang diampun, dosa yang tidak diampun, dan dosa yang disiksa dengannya. Adapun dosa yang tak diampun ialah menyekutukan Allah. Dan adapun dosa yang diampun itu ya perbuatan engkau ya antara engkau dengan Allah Taala. Dan adapun dosa yang dibalas dengan itu ya dengannya itu dengan kezaliman engkau akan saudara engkau. Boleh tuan-tuan sekalian? Nampaknya daripada atas itu tidak begitu tepat terjemahannya lah. Kita coba-coba ya. Ya, sabda Nabi SAW ini tentang ya orang yang ya tentang dosa, macam-macam dosa ya. Katanya zambun yughfaru, ada dosa yang boleh diampunkan Tuhan. Ya, zambun yughfaru. Tuan-tuan puan sekalian, ini dikatakan hak Allah Subhanahu wa taala. Kalau seorang itu buat dosa dan ia adalah hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, maka Allah boleh ampunkan kalau dia mau bertaubat. Ya, at-taibu minaz zambi kamal la dzambalah. Orang yang bertobat daripada dosa seolah-olah tidak ada dosa baginya. Umpamanya lah hubungan dengan Tuhan, tidak ada kena-kena dengan manusia, dan jangan buat syirik. Ya, umpamanya lah dia ada yang dia tidak buat yang dia tidak buat perkara yang disuruh Tuhan. Ya, seperti ada ya sembahyang yang tinggal, ya ada puasa, ya ada ya perkara-perkara yang dia buat yang dilarang Allah Subhanahu wa taala, tidak ada kena-mengena dengan manusia, maka kalau dia mau bertobat, Allah boleh ampunkan. Selama-lama itu tidak syirik. Senang saja tuan-tuan puan sekalian, firman Tuhan dalam Al-Quran, innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah berfirman, sesungguhnya Allah tidak mengampunkan apabila dia disekutukan. Allah, jangan sekutukan Tuhan. Jangan buat syirik. Kalau kamu tak buat syirik, maka Allah boleh ampunkan. Wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha, dan dia boleh ampunkan yang demikian kepada siapa yang dikehendaki. Tapi jangan lupa ada satu lagi ya. Yang pertama, diampunkan Tuhan. Itu hak Tuhan. Yang keduanya, tidak diampunkan Tuhan, syirik. Satu lagi, dibalas. Mesti dibalas. Itu antara kita sama kita, antara makhluk dengan makhluk, antara hamba-hamba kita semua ni. Jadi 3 disebut oleh Rasulullah SAW.
Tuan-tuan puan sekalian, ini macam dosa ya. Ini permacaan macam dosa. Kita semua orang yang berdosa. Sebab itu banyakkan istighfar. Ya, minta ampun taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi dengan syarat jangan buat syirik. Ya, dan berhati-hati, jangan zalimi sesiapa. Barakallahu fikum. Kita ulang kembali, zambun yughfar, satu dosa diampunkan. Dosa yang ada ya, riwayat yang lain diwan ada apa namanya, diwan salah satu ya, diwan apa namanya, pembukuan itu, catatan itu, atau orang kita sebut mungkin ya apa dikatakan mulafun kalau bahasa Arab, orang kita sebut apa namanya tu ya Allah ya Rabbi ya Karim, pail dosa itu ada 3. Pail dosa ada 3. Tentu satu ya diampunkan, zambun yughfar. Wa zambun la yughfar. Satu dosa tidak diampunkan. Ada dosa yang tidak diampunkan. Kemudian satu lagi dosa yujazabi, pasti dibalas Tuhan. Boleh tuan-tuan sekalian ingat ini ya, supaya kita berhati-hati buat dosa, naudzubillah ya. Ya, rupanya dosa ada 3 macam. Satu dosa diampunkan, boleh Tuhan ampunkan. Ya, yang kedua dosa yang tidak diampunkan. Yang satu lagi dosa mesti dibalas. Ya, fa amma dzambul ladzi la yughfar, adapun dosa yang tidak diampunkan, fasyirku billah. Syirik dengan Allah. Jangan buat syirik. Ya, sebab kalau syirik itu sudah keluar daripada Islam itu. Ya, lain asyrakta la yahbatanna amaluk. Firman Tuhan kepada Nabi SAW, kalau engkau buat syirik, maka batal semua amalmu. Karena kamu bukan orang beriman lagi. Ya, iman, ya orang beriman dan orang yang musyrik. Ya, kalau kamu buat syirik, maka tidak diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, barakallahu fikum ya. Ya. Adapun dosa yang diampunkan, amma dzambul ladzi yughfar, ya. Ya, fa'amaluka bainaka wa baina rabbik. Amalmu antara engkau dengan Tuhan. Dulu banyak buat macam-macam maksiat ya, umpamanya lah ya, tentang perkara-perkara yang langsung hubungan dengan Tuhan, tidak kena dengan manusia. Seperti solat itu, seperti puasa, tuan-tuan puas sekalian, itu Allah boleh ampunkan itu kalau dia berkehendak dan kamu minta ampun. Barakallahu fiik. Mungkin ada syarat-syaratnya dengan apa namanya, mengqada kah ataupun yang lain-lain, baca apa namanya fidyah kah atau yang lain, tapi boleh Allah ampunkan. Boleh Allah ampunkan. Taib 2. Yang satu lagi, ya, dia kata wa amma dzambul ladzi yujaza, ya dosa yang akan dibalas itu ialah penzaliman engkau atas saudaramu. Allah, Tuhan tak ampunkan. Tuhan tidak ampunkan, melainkan engkau, kalau engkau zalim saudaramu. Oh ya, pamannya kau ambil hak dia, kau ambil tanah dia. Ya, kau ambil hak dia, maka engkau istighfar kepada Tuhan, Tuhan tidak ampunkan, melainkan engkau kembalikan balik penzaliman itu. Ya, atau ya Allah tidak ampunkan, melainkan engkau minta maaf dengan dia, karena itu hak manusia. Allah, rupanya ada yang senang dan ada yang tidak senang. Ya, ada satu yang sangat susah sekali, syirik. Yang kedua, ya hak Allah, yang hak dengan manusia. Dengan manusia. Ya, berat juga, susah kan? Bilingkan, tapi ada jalannya dengan minta maaf. Satu lagi, yang diampunkan Tuhan, yaitu hak Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Ya, ada salah satu kali di seorang sahabat dia berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katanya, Rasulullah, bagaimana kalau aku ikut berperang ikhlas semata-mata Allah taala, dan kemudian aku menghadap, bukan lari daripada peperangan itu. Ya, adakah Allah ampunkan dosaku? Adakah Allah ampunkan semua dosaku? Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, iyalah, sabda Nabi, ampunkan karena engkau berjihad fisabilillah. Ya, kemudian dia pun pergi dan dia sangat gembira. Kemudian Nabi panggil balik. Katanya, apa kamu kata? Katanya, aku ikut berjihad fisabilillah, ikhlas semata-mata karena Allah, menghadap bukan lari dalam peperangan itu. Adakah Allah ampunkan dosaku? Sabda Nabi, iya, melainkan hutang. Allah, melainkan hutang. Tengok, karena hutang itu antara hamba dengan hamba. Selama-lama ya kamu tak bayar hutang kamu, maka selama-lama itulah Allah tidak ampunkan. Kalau mati bagaimana? Tak ada juga orang bayar. Kalau ada orang bayar, alhamdulillah, boleh lepas itu. Ya, boleh lepas kan. Ya, ceritanya pada masa Nabi SAW ada satu jenazah sampai
Maka Nabi SAW bertanya, ada hutangnya? Mereka kata, tidak ada ya Rasulullah. Maka Nabi sembahyangkan. Kemudian datang pula satu jenazah supaya menjadi hadis Nabi ya, supaya menjadi hukum. Ada hutangnya? Ada pembayarnya? Ada. Nabi sembahyangkan. Tiba-tiba datang satu jenazah lagi. Nabi SAW bertanya, ada hutangnya? Ada pembayarnya? Tidak ada. Allah. Tengok, tiga macam rupanya. Maka Nabi SAW bersabda kepada sahabatnya, yes, kamu sembayangkanlah saudara kamu. Ya, Nabi tak mau sembayangkan. Tentu cemas semua ni tuan-tuan puan sekalian. Maka seorang sahabat dia kata, ya Rasulullah, saya menjaminnya. Jamin itu saya bayarlah. Katanya Ali bin Abi Thalib. Ya, barakallahu fikum. Ya, maka Nabi sembayangkan. Selepas 2-3 hari, Nabi bertanya, adakah engkau dah bayar? Dia kata, belum lagi ya Rasulullah. Sabda Nabi, ya, ruhnya masih terawang-awang lagi. Belum sampai lagi ke tempat yang di tempat yang baik yang ditentukan itu. Allah, ya. Barakallahu fikum, ya. Barakat, tapi mesti ya apa namanya? Ya, kalau tidak juga maka di akhirat nanti akan dibayar. Allah, itu yang cerita atadruna manil muflis. Kamu tahukah siapa yang muflis? Muflis itu ialah orang yang orang apa namanya? Orang yang muflis, orang yang bankrupt. Ya, bankrupt tuan-tuan puan sekalian. Orang Indonesia dia kata bangkrut, ya. Ya, maka mereka berkata orang yang ada hutang tapi tidak boleh dibayar lagi. Maka dia dikatakan muflis. Kalau dalam bahasa Arab, muflis ini ialah muflis, tidak ada duit. Duit siling pun tidak ada. Muflis, falsun itu duit siling. Duit siling, duit kecil pun tidak ada. Ya, apalagi sedangkan hutang timbul. Ya, sabda Nabi SAW, orang yang muflis daripada umatku, dia datang dengan pahala yang besar. Pahala macam-macam dia ambil buat pahala. Tetapi dia telah menzalimi orang ini. Telah berhutang dengan orang ini. Semua minta haknya, maka diambil daripada pahalanya. Ya Allah, ya Tuhan. Ya, rupanya kalau di akhirat nanti kita bayar bukan dengan ringgit lagi, tapi dengan pahala yang kita buat. Sehingga habis semua pahalanya. Masih ada orang meminta lagi hak dia. Katanya, Tuhan, dia zalimi aku. Dia, ya, tuan-tuan puan sekalian, ya, maka, ya, akhirnya, ya, kejahatan orang itu dicampakkan kepadanya dan dia pun dicampakkan ke dalam api neraka. Ini paling susah ini, tuan-tuan puan sekalian. Kalau begitu kita berhati-hatilah, ya. Yang pertama sekali, jangan buat syirik dengan Allah. Ya, yang kedua, ya, tuan-tuan puan sekalian, hak-hak hamba. Ya, berhati-hati dengan hak-hak hamba. Manusia dengan manusia, hamba dengan hamba. Yang satu lagi hak dengan Allah Subhanahu Wa Taala, tapi ini pun sebenarnya berat, tetapi untuk taubat senang. Ya. Kalau dia buat perkara-perkara yang dilarang Allah dan tidak ada kena-kena dengan manusia, maka dia minta ampun, Allah boleh ampunkan. Innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi. Allah tidak mengampunkan apabila dia buat syirik. Wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Dan dia boleh ampunkan yang demikian bagi sesiapa yang dia kehendaki. Jangan buat syirik. Barakallahu fiikum. Mudah-mudahan kita semua diampunkan Tuhan dosa kita. Dan orang yang berdosa apabila dia bertaubat, seolah-olah tidak ada dosa baginya. Masya Allah, ya. At-taibu minaz zambi kamal la dzambalah. Berbanyak taubat, banyaknya istighfar. Nabi SAW setiap hari dia istighfar 70 kali. Masya Allah. Dan ya, satu riwayat 100 kali. Disebutkan oleh ulama antara 70 kepada 90. Sedangkan dia bukan orang berdosa. Dia bukan orang berdosa. Sebenarnya perasaan dia. Dikatakan kurang bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, Aisyah radhiyallahu anha, dia tengok Nabi SAW qiyamul lail sampai bengkak-bengkak kaninya. Untuk apa ini ya Rasulullah? Engkau dia diampunkan dosamu yang telah lalu dan yang akan datang. Sabda Nabi, afala akunu abdan syakura? Tidakkah sepatutnya aku orang yang bersyukur? Ya, jadi perasaan dia tidak bersyukur, itu kurang bersyukur. Maka itu dia istighfar. Satu. Yang kedua disebutkan, ya, barakallahu fikum, untuk sebagai ikutan kepada umatnya. Ya, kalau Nabi SAW istighfar setiap hari antara 70 ke 100, sepatutnya kita pun mesti buat begitu. Kalaupun tidak, sepatutnya lebih daripada itu lagi, karena kita banyak dosa.
Barakallahu fikum. Jadi istighfar banyak-banyak. At-taibu minaz zambi kamal la zambalah. Orang yang bertaubat daripada dosa, maka ia seolah-olah dia tidak ada dosa lagi. Barakallahu fikum. 3 tadi macam dosa itu. Tapi kita teruskan lagi. Ya, seterusnya hadis diriwayatkan Bukhari dan Muslim daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Zahabal muftiruna al-yauma bil ajri. Jadilah pahala yang berbuka itu berlebihan daripada pahala yang berpuasa pada ini hari. Iaitu hari yang junjungan kita sedang dalam perangkatan perang. Musafir, tuan-tuan dan puan sekalian. Barakallahu fikum. Kalau kita diwajibkan berpuasa pada bulan Ramadan kan, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya wahai orang-orang beriman, diwajibkan kepada kamu ya berpuasa sebagaimana diwajibkan kepada orang-orang sebelum kamu. Bukan kamu saja yang diwajibkan berpuasa, umat-umat yang dahulu pun diwajibkan berpuasa. Ya, la'allakum tattaqun, semoga kamu adalah orang yang bertakwa dengan sebab puasa itu. Kemudian ayyaman ma'dudat, beberapa hari saja, beberapa hari saja. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Rahmat Tuhan, tengok. Maka siapa di antara kamu yang sakit ataupun musafir, boleh diganti dengan hari yang lain. Allah. Jadi orang ini musafir. Orang yang musafir, tuan-tuan puan sekalian, boleh berpuasa dan boleh tidak berpuasa. Ya, kalau dia berpuasa, sila. Kalau dia tidak berpuasa, ya sila. Ya, cuma digantilah, tuan-tuan puan sekalian, diganti dengan hari yang lain, dikodo. Orang kita sebut dikodo. Ya, satu kali Nabi pergi berperang. Ya, jadi nampaknya di antara mereka ada yang berbuka dan ada yang tidak berbuka. Maka Nabi puji orang yang berbuka ini karena ditakutkan kalau dia pergi berperang, dia berpuasa, nanti dia lemah, tak kuat, sedangkan ini perlu kekuatan. Maka sabda Nabi SAW, ya telah pergilah orang yang berbuka daripada tidak berpuasa itu pada hari ini, pada hari yang dia pergi berperang dengan pahala yang besar. Ya, nampaknya ada masanya, ada ketikanya kalau pergi berperang umpamanya, ya perlu kekuatan, maka elok kita berbuka. Kalau tidak, ya boleh sila, ya boleh kita terus berpuasa. Barakallahu fikum wa barakallahu. Boleh tuan-tuan sekalian. Ini kalau tak silap saya ada cerita waktu Nabi SAW hendak menaklukkan negeri Mekah. Tahun yang keberapa? Tahun yang ke-8. Daripada Madinah mereka bertolak. Untuk maklumat kita, penaklukan negeri Makkah, pembebasan negeri Makkah adalah pada bulan Ramadan. Oh, Masya Allah. Daripada Madinah, daripada Madinah, ada yang berpuasa, ada yang tidak. Nabi biarkan saja. Ya, ada yang berpuasa, ada yang tidak. Ya, barakallah. Ya, sehinggalah dekat-dekat dengan Makkah itu, karena ini akan terjadi berperangan, ada juga boleh dikatakan kebanyakan sudah berbuka semua. Tidak puasa lagi karena nak berperang. Maka pada ketika itu Nabi memuji orang yang berbuka lebih daripada orang yang berpuasa. Zahabal muftiruna al-yauma bil ajri. Telah pergilah atau telah mendapat orang yang berbuka, maksudnya dia tidak puasa pada hari ini dengan pahala yang besar karena hendak pergi berperang. Boleh tuan-tuan sekalian? Barakallahu fikum. Ya. Barakallahu fikum. Dikatakan kalau orang kita musafir, ya kita boleh menjamak mengkosar. Ya, malahan katanya itu yang eloknya kita mengkosar. Karena mengkosar itu adalah sebagai menerima hadiah Tuhan. Wa idza darabtum fil ardi, wa idza darabtum fil ardi falaisa 'alaikum junahun an taqsuru minas salati. Ya, tuan-tuan dan puan sekalian, ya ini menyebutkan mengkosar. Karena katanya kosar itu adalah pemberian Tuhan, maka kita terimalah. Tapi kalau puasa bagaimana? Kalau puasa sebenarnya tak ada disebut begitu. Walau bagaimanapun, kalau perlu kita berbuka seperti berperang, maka berbuka itu juga adalah lebih afdal. Boleh tuan-tuan sekalian? Barakallahu fiikum. Apalagi pada masa kita ini kan, kalau pergi musafir, pergi Kuala Lumpur dari negeri Melaka, tak ada masalah pun dalam bas atau dalam kereta ada ikon, ada Masya Allah, tidaklah begitu susah dulu orang naik unta. Maka kalau kamu nak berpuasa sila. Barakallahu fiik. Tapi kalau nak pergi berperang itu berbuka lebih afdal.
Ya, kalau min qasar itu ada disebut, maka yang paling afdal kita qasarkan karena itu disebut dalam hadis Nabi, satu pemberian sedekah daripada Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu fikum, barakallah. Satu hadis lagi. Ya, barakallahu fikum. Mudah-mudahan diberkati Allah Subhanahu wa taala. Boleh ya? Ya, satu hadis lagi. Dia kata rawahul Baihaqi, ya. Ya. Hadis mauquf. Tuan-tuan puan sekalian, sabda Nabi SAW, Dud dirhamaini asyaddu hisaban min dirhamik. Wadud dinaraini asyaddu hisaban min dinar. Ya, tuan-tuan puan sekalian, ini cerita dinar dengan dirham. Ya, ini simbolik kepada harta. Kepada harta ya. Tuan-tuan puan sekalian, dikatakan dinar adalah duit emas. Ya, dinar itu duit emas. Ya, dirham duit perak. Itu yang ada pada masa Nabi SAW. Hebat mereka tuan-tuan puan sekalian. Jadi bukan kertas lah. Memang emas. Oh Masya Allah. Sebab itu dia ada uncang dia. Oh Masya Allah. Tak boleh letak dalam apa? Dalam poket apa? Ya. Tak boleh dekat pada apa namanya ni. Ya, sebab dia ini emas kan berat. Ya, barakallahu fikum ya. Jadi satu ada uncangnya, sama ada emas ataupun perak. Kalau daripada emas disebut namanya dinar. Dinar. Kalau daripada perak, duit daripada perak disebut namanya dirham. Barakallahu fikum. Ya, barakallahu fikum. Ada seorang alim dikatakan dinar. Ya, kalau tak berhati-hati boleh masuk neraka. Ya, agama dan dirham itu katanya darham. Duka cita. Boleh jadi duka cita. Dinar, darnar, wallahu alam. Tuan-tuan puan sekalian, maksudnya berhati-hatilah dengan harta. Maka sabda Nabi SAW, orang yang punya 2 dirham, dua duit perak, asyaddu hubban, yang punya 2 dirham terlebih keras nanti dihisapkan daripada yang punya 1 dirham. Yang empunya 2 dinar terlebih keras hisapkan daripada sedinar, 1 dinar. Boleh tuan-puan sekalian? Ya, untuk makluman kita, kita mesti beriman ada hisap. Ada hisap di padang mahsyar nanti selepas kita dibangkitkan daripada kubur kita, ada hisap, ada perhitungan. Ada perhitungan dan ada mizan, ada ditimbang, ada hisap, diperhitungkan. Oh Masya Allah. Dan ada mizan. Tuan-tuan puan sekalian, dan ada orang yang senang hisapnya. Masya Allah, lebih kurang saja. Dan ada orang yang susah hisapnya. Dan ada orang tidak dihisap. Allah, terus masuk terus. Allah. Dalam hadis Nabi SAW, masuk daripadanya 10 orang yang diberi kabar, mereka masuk surga dengan tidak ada hisap. Dengan tidak ada hisap, 70.000 orang masuk daripadanya 10 orang al-mubasyirin bil jannah. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Sa'ad, Sa'id, Talha, Zubair, kemudian Abi Ubaidah ibni Jarrah, Abdurrahman ibni Auf. Dan sabda Nabi SAW, ada 70.000 daripada umatku masuk surga dengan tidak ada hisap. Seorang sahabat dia kata, namanya Uqashah. Kata ya Rasulullah, doakan aku masuk daripada golongan mereka itu. Sabda Nabi, iya engkau daripada mereka. Satu orang lagi berdiri. Katanya ya Rasulullah, doakan aku juga. Sabda Nabi, sabakoka Uqashah. Uqashah dah mendahulimu. Ya, bukan Nabi ini apa, tapi tutup pintu ini. Mana tahu nanti ada orang lagi, mana yang dia tidak masuk dalam golongan ini. Oh Masya Allah, tuan-tuan puan sekalian. Maka Nabi tutup. Mudah-mudahan kita minta pada Tuhan Allah supaya Allah hisapkan kita hisab yasira. Ada dalam hadis Nabi SAW, Sahih Muslim itu, tuan-tuan puan sekalian, siapa yang dihisap maka dia akan binasa. Sabda Nabi SAW, siapa yang dihisap maka dia akan disiksa itu. Jadi kalau boleh jangan lagi. Jadi bagaimana? Aisyah radhiyallahu anha dia berkata, ya Rasulullah, bagaimana ini? Paman husiba huwa halaka. Siapa yang dihisap itu akan dibinasakan, akan binasa.
Maka kata Aisyah, tengok, dia pintar, cerdik. Dan lebih hebatnya pula, Nabi SAW boleh munazarah. Boleh bertanya dan boleh berhujah, berdebat. Katanya, ya Rasulullah, dalam Al-Quran, Tuhan berfirman, فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا. Ya, siapa yang diberikan Tuhan tulisan amalnya daripada kanan, dia akan dihisap dengan hisap yang senang. Tapi engkau kata kalau sudah dihisap, dia akan binasa. Sedangkan Tuhan kata ada orang yang dihisap dengan hisap yang senang. Sabda Nabi SAW, sebenarnya bukan betul-betul dia dihisap, tapi dibentangkan. Dibentangkan. Firman Tuhan, engkau dah buat begini-begini. Ya, tapi Allah minta istighfar, Tuhan dah ampunkan. Oh, Masya Allah. Ya, kau buat begini. Tapi rahmat Tuhan, kurnia Tuhan, kau telah diampunkan. Oh, Masya Allah. Engkau buat begini. Tapi engkau kerana maafkan orang, maka engkau dimaafkan Allah. Oleh kerana itu, dikatakan apabila kita nanti membaca tulisan amal kita, orang yang paling gembira ialah yang banyak istighfar di dalam catatan amalnya. Allah, berbanyak istighfar. Berapa kali tadi? Nabi SAW antara 70 kali dengan 100. Dan ada satu doa yang datang, tuan-tuan puas sekalian. Selalu kita berdoa, Allahumma hasibna hisabai yasira. Allahumma hasibna hisabai yasira. Ya Tuhan, hisaplah kami dengan hisap yang mudah. Jangan disusahkan. Ya, kita baca sama. Allahumma hasibna hisabai yasira. Allahumma hasibna hisabai yasira. Ya, kalau dia akan tanya kita bermacam-macam, memang kita tak lepas. Ya. Dalam hadis Nabi senantiasalah tidak berganjak diri dua kaki hamba itu sehingga ditanya daripada beberapa perkara. Yang pertama daripada umurnya. Di mana dia habiskan umurnya. Yang kedua daripada ilmunya. Allah. Kemudian daripada apa? Rezeki. Ya, hartanya dari mana dia dapat dan kepada mana dia dia pergunakan. Ya, barakallahu fikum, ada disebut dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Mudah-mudahan kita semua dapat hisab yang senang. Allahumma hasibna hisaban yasira. Allahumma hasibna hisaban yasira. Atau terus tidak ada hisab itu. Barakallahu fikum, karena Tuhan Maha Pemurah. InsyaAllah. Jadi tuan-tuan puas sekalian, yang pertama tadi tentang dosa ada 3 macam. Dosa yang diampun, dosa yang tidak diampun, dan dosa yang pasti dibalas. Ya, barakallahu fiik. Yang keduanya tadi, orang yang musafir, ya boleh berbuka pada bulan Ramadan itu, tapi dan boleh berpuasa. Ya, walau bagaimanapun, kalau maslahatnya seperti berperang, berbuka lebih afdal, maka Nabi puji orang yang berbuka, yang tidak puasa itu. Barakah. Yang ketiganya, ya tuan-tuan dan puan sekalian, yang punya 2 dirham, itu lebih bersangatan hisapnya daripada yang 1 dirham. Yang 2 dinar, lebih bersangatan hisapnya daripada 1 dirham. Tuan-tuan dan puan sekalian, ya ini dikatakan berhati-hati. Ya, jangan toma dalam kehidupan di dunia. Jangan berlebih-lebihan. Ya, barakallahu fikum. Kita mau yang halal saja. Yang halal saja. Yang haram kita tidak mau. Dan yang halal itu pun jangan berlebihan. Ya, tengok. Kalau dia ada 2 dinar, ya lebih bersangatan hisapnya daripada 1 dinar. Dia 2 dirham, dia dapat 2 dirham, itu lebih bersangatan hisapnya daripada 1 dirham. Ada seorang alim, dia kata ini seperti kita pergi ke luar negara. Ya, kita bawa barang kita. Ada satu orang, dia bawa 1 beg kecil saja. Ada satu orang dia bawa 1 lori. Oh, Masya Allah. Yang bawa 1 beg kecil itu, dia kata, apa kamu bawa? Ya, katanya inilah. Dia turunkan beg kecil itu, dia buka, dia tengok. Ya, semuanya pun tidak ada yang dilarang. Kemudian katanya, pergilah katanya. Oh, Masya Allah. Biasanya kita kalau pergi umrah kan, yang custom itu kelebihan negara kita, Masya Allah. Ya. Ya, dia, Masya Allah, tabarakallah, macam dia percaya betul. Tak ada apa-apa pun, Masya Allah. Tak payah buka, katanya. Terus saja. Alhamdulillah. Tapi kalau satu orang itu bawa 1 lori, bagaimana? Periksa lagi. Allah. Ya, tuan-tuan puas sekalian, hamba Allah ini sudah masuk ke hotel ya, tempat itu sudah tenang, rehat macam-macam. Hamba Allah masih lagi dekat dekat custom itu.
Barakallahu fikum. Jadi pastikan, ya kita ya ibu ambil yang halal saja. Kalau ada yang haram, kalau hamba Allah itu ada bawa apa namanya ya yang benda-benda larang, ya ya seperti dadah, tentu dia masuk penjara. Allah. Barakallahu perlu kita ingatkan ini. Barakallahu fikum, ya. Pastikan yang halal saja dan yang halal itu pun jangan banyak, ya sekedar saja. Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Boleh tuan-tuan puas sekalian, mubarak, mudah-mudahan diberkati Tuhan, ya. Ya, oleh karena itu dikatakan orang-orang yang miskin duluan masuk surga itu. Allah, bukan karena semata-mata miskinnya, tetapi karena perhitungannya cepat. Barakallahu fikum. Mudah-mudahan Allah mudahkan ya perhitungan kita. Hisabay yasira. Allahumma hasibna hisabay yasira. Allahumma hasibna hisabay yasira. Barakallahu fikum. Insyaallah untuk ya minggu yang akan datang ini ataupun ya kelas kita akan baca Zul Wajahaini fid dunya ya'ti yaumal qiyamah. Ini tentang Zul Wajahain, ya, yang bermuka, yang dua muka, ya, dalam dua muka. Barakallahu fiikum, insyaallah. Ya, mudah-mudahan kita boleh amalkan semuanya nih, karena ini perkara-perkara yang Masya Allah datang daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya, kita akhiri dengan tasbih kifarah. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman nafi'ah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan thayyiban. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min du'ain la yustajabu laha. Kita doa Allah mudahkan nanti hisab kita di akhirat nanti. Allahumma hasibna hisaban yasira. Allahumma hasibna hisaban yasira. Allahumma hasibna hisaban yasira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.